Karua ni Vola ni Veigauna wase 21. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Jiosafati, ka sa bulu vata kei ira na nona qase ena koro i Tevita. A sa lewa ko Jiorami na luvena me kena isosomi. Ka sa so na tacina na luve i Jiosafati, ko Asaraia, kei Jieli, kei Sakaraia, kei Asaraia, kei Maikeli, kei Sefataia. Ko iratou kece oqo ka tagane, eratou sa luve i Jiosafati na tui Isireli. A sa solia vei iratou ko tamadratou na isolisoli levu, na siliva, kei na koula, kei na ka talei eso, kei na veikoro waiwai eso e Juta. Ia sa solia na matanitu ki vei Jiorami, ni sa ulumatua ko koya. Ia ni sa tubu cake ko Jiorami me nona na matanitu i tamana, sa vakaukauwataki koya, ka sa vakamatei iratou kece ga na tacina ena iseleiwau, ka so tale vei ira na turaga ni Isireli. Sa 32 na nona yabaki ko Jiorami ni sa buli me tui, a sa lewa tiko e Jerusalemi ka yabaki walu. Ka sa muria na nodra ivalavala na tui Isireli, me vaka ka kitaka ko ira na mataqali i Eapi, ni sa vakawati kei na luve i Eapi, a sa caka ca ko koya ena mata i Jiova. Ia sa sega ni via vakarusa na mataqali i Tevita ko Jiova, ena vuku ni veiyalayalati sa kitaka ko koya kei Tevita. Ka vaka na nona vosa ni yalayala me solia vua na cina vei ira tale ga na luvena ka tawamudu. Sa vuki ko ira na kai Itomi ena nona gauna, me ra kakua ni qali ki vei ira na Juta. A ra sa bulia e dua me nodra tui, ka ra sa lako vata yani ko Jiorami kei ira na nona tamata turaga, kei na nona qiqi ni valu kece ga. A sa tu cake ena bogi, ka yaviti ira na kai Itomi era sa vakavolivoliti koya, kei ira na turaga ni qiqi ni valu. A sa vuki ko ira na kai Itomi me ra kakua ni qali ki vei ira na Juta, ka yacova na siga edaidai. Sa qai vuki tale ga ena gauna ko ya me kakua ni qali vei koya ko Lipina, ni sa biuti Jiova ko koya na Kalou ni nona qase. Sa cakava tale ga na veitikina cecere ena veiulunivanua e Juta. A sa vakauqeti ira na kai Jerusalemi me ra kitaka na ivalavala vakatani, ka vakasaurarataki ira kina na Juta. A sa kau vua e dua na ivola mai vei Ilaija na parofita, ka vaka, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na Kalou i Tevita na tamamuni: Ni ko sa sega ni muria na ivalavala i Jiosafati na tamamuni, se na ivalavala i Esa na tui Juta, ia kemuni sa muria ga na nodra ivalavala na tui Isireli, ka ko ni a vakauqeti ira na Juta kei ira na kai Jerusalemi me ra kitaka na ivalavala vakatani, me vaka na nodra ivalavala vakatani na mataqali i Eapi, ko ni sa vakamatei iratou tale ga na tacimu, eratou mataqali i tamamuni, eratou tamata vinaka ka ca ko i kemuni. Raica, ena yaviti ira na nomuni tamata ko Jiova ena mate levu, kei iratou na luvemuni, kei iratou na watimuni, kei na nomuni ka kece ga. Ia e dua na mate levu ena tauva na ketemuni, ia ena lutu tani mai kina na wawa ni ketemuni ena vuku ni mate ko ya ena veisiga. Sa vakauqeta tale ga ko Jiova na lomadra na kai Filisitia kei na kai Arapea, era sa tiko voleka vei ira na kai Iciopea, me ra veivala kei Jiorami. A ra sa cabe mai ki Juta, ka basuraka, a ra sa kauta tani na iyau kece ga sa kune ena vale ni tui, kei iratou tale ga na luvena tagane, kei iratou na watina, ka sega kina ni vo vua e dua na luvena tagane, ko Jioasi duadua ga, ko koya sa gone vei iratou na luvena. A sa oti na ka kece ga oqo, sa qai vakatubu mate vua ko Jiova. Sa tauva na ketena, sa sega ni vakabulai rawa. Ia sa lako tu na veisiga, ka oti e rua na yabaki, sa qai lutu mai ki sau na wawa ni ketena ena vuku ni mate oqo. A sa mate kina ena mate rarawa. A ra sa sega ni cakava ko ira na nona tamata na kama ena vukuna, me vaka na kama ena vukudra na nona qase. E 32 na nona yabaki ni sa buli me tui, a sa lewa tiko mai Jerusalemi ka yabaki walu, ka sa mate, ka sega e dua sa tagicaka. A sa bulu ena nona koro i Tevita, ia ka segai ena nodra ibulubulu na tui. Wase 22. A ra sa buli e Asaia na luvena tagane ka gone me tui me kena isosomi ko ira na kai Jerusalemi, ni ra sa vakamatei iratou kece ga na luvena tagane era sa qase, ko ira na na mataivalu era a lako vata kei ira na kai Arepea ki na koro. A sa tui ko Easaia na luve i Jiorami na tui Juta. Sa 42 na yabaki i Easaia ni sa buli me tui, ka sa lewa i Jerusalemi ka yabaki dua. Na yaca i tinana ko Acalaia na luve i Omirai. Sa muria tale ga ko koya na ivalavala ni mataqali i Eapi, ni sa vakatavulici koya ko tinana me cakava na ka ca. A sa caka ca e na mata i Jiova me vaka na mataqali i Eapi, ni ra sa nona ivakavuvuli, ni sa mate ko tamana, a sa rusa kina ko koya. Sa muria tale ga na nodra ivakavuvuli, ka lako vata kei Jiorami na luve i Eapi na tui Isireli, me veivala kei Eseeli na tui Siria mai Rimoci Kiliati. A ra sa vuetaki Jorami ko ira na kai Siria, a sa lesu ko koya ki Jesirieli, me bula mada mai na nona vue, ka vuetaki kina mai Rama, ni sa vala kei Eseeli na tui Siria. A sa lako sobu ko Asaraia na luve i Jiorami na tui Juta ki Jesirieli, me raici Jiorami na luve i Eapi, ni sa tauvimate ko koya. A sa vu mai vua na Kalou na rusa i Easaia, ni sa lako mai ki vei Jorami. Io, ni sa lako mai, sa rau lako vata kei Jorami me veivala kei Jeu na luve i Nimesai, ko koya ka lumuta ko Jiova me vakaukauwataka na mataqali i Eapi. Ia ni sa vakayacora tiko na cudru ki na mataqali i Eapi ko Jeu, sa kunei ira na nodra turaga na Juta, kei iratou na luvedratou na taci Easaia, ko iratou sa qaravi Easaia. A sa vakamatei iratou ko koya, a sa qarai Easaia ko koya, a ra sa tauri koya ni sa vuni tu mai Samaria, ka ra kauta ki vei Jeu. Ia ni ra sa vakamatei koya, era sa buluta, ni ra sa kaya, Sa luve i Jiosafati ko koya ka qaravi Jiova ena yalona taucoko. A sa sega ni kaukauwa na mataqali i Easaia me ra taura rawa tiko na matanitu. Ia ni sa raica ko Acalaia na tina i Easaia ni sa mate na luvena, sa ia ko koya ka vakamatea kece ga na kawa ni tui ena nodra mataqali na Juta. A sa kauti Joasi na luve i Easaia ko Jiosapici na luvena yalewa na tui, ni sa butakoci koya mai vei iratou na luve ni tui eratou sa vakamatei, ka kauti rau ki na nona mei ki na dua na vale ni ka ni mocemoce. A sa vunitaki koya ko Jiosapici na luve i Jiorami na tui, na wati i Jioiata na bete, ni sa gane i Easaia ko koya, me kakua ni kunei koya ko Acalaia. A sa sega kina ni vakamatei koya, a sa tiko vei ira ka sa vuni tu ena vale i Jiova ka yabaki ono. Ka sa lewa na vanua ko Acalaia. Wase 23. A sa vakaukauwataki koya ko Jioiata ena kena ikavitu ni yabaki, ka sa kauti iratou na turaga ni yayadrau, ko Asaraia na luve i Jiorami ka tagane, kei Isimeli na luve i Jioanani ka tagane, kei Asaraia na luve i Opeti ka tagane, kei Meseia na luve i Ataia ka tagane, kei Ilisafati na luve i Sikiri ka tagane, me ia vata kaya na veiyalayalati. A ratou sa veilakoyaki e Juta, ka vakasoqoni ira vata na Livai mai na veikoro kece ga e Juta, kei ira na nodra qase turaga na Isireli, era sa lako mai ki Jerusalemi. A ra sa via na veiyalayalati ki na tui ena vale ni Kalou ko ira na isoqosoqo taucoko. A ra sa kaya vei ira ko koya, Raica, ena lewa tiko na luve ni tui, me vaka sa vosataki ira na luve i Tevita ko Jiova. Oqo na ka mo dou kitaka, me wase tolu ko i kemudou na bete kei kemudou na Livai. Sa dau curu ena siga ni vakacecegu, ka me dua na kena wase me ivakatawa ni katuba, ka me dua na kena wase me tiko ena vale ni tui, ka me tiko ena matamata ni koro ni yavu na ikatolu ni wase. Ka na tiko ko ira kece ga na tamata ena loma ni bai ni vale i Jiova. Ia me kakua ni curu e dua ki loma ni vale i Jiova, ko ira ga na bete kei ira na Livai era sa vakaitavi tiko. Era na curu ko ira ni ra sa savasava. Ia ko ira kece na tamata era na ia na vakatawa sa vakarota ko Jiova. Ia era na vakavolivoliti koya na tui ko ira na Livai, ka ra na taura yadua na nona yaragi. Ia ko ira kece na tani sa curu ki na loma ni vale ena vakamatei. Ia ko i kemudou, dou tiko vata kei na tui, ni sa curu mai ko koya, ka ni sa curu yani. A ra sa kitaka ko ira na Livai kei ira kece ga na Juta me vaka na ka kece ga sa vakarota ko Joiata na bete. A ra sa dui kauti ira na nodra tamata, ko ira sa nodra itavi me curu ki loma e na siga ni vakacecegu, kei ira sa nodra itavi me curu yani e na siga ni vakacecegu, ni sa sega ni sereki ira era sa dau veitaravi ko Joiata na bete. Sa solia tale ga ko Joiata na bete ki vei ira na turaga ni yaya drau na moto, kei na isasabai lalai, kei na isasabai kece, ka nei Tevita na tui, ka tu e na vale ni Kalou. A sa lesi ira kece ga na tamata me ra dui taura tu na tamata yadua na nona iyaragi, mai na yasa imatau ni vale ni soro ka yaco ki na yasa imawi ni vale ni soro, e na yasa ni cabocabo ni soro, kei na vale ni soro, ka vakavolivolita na tui. Era sa qai kauta mai na luvena na tui, ka vakaisalataka e na isala vakatui, ka solia vua na ivola ni vunau, ka buli koya me tui. A ra sa lumuti koya ko Joiata kei iratou na luvena, a ra sa kaya, Me bula na tui. Ia ni sa rogoca ko Acalaia na nodra ue na tamata ni ra sa cici ka vakarokorokotaka na tui, sa lako mai ko koya ki vei ira na tamata ki na vale i Jiova. A sa rai yani ko koya, ka raica, sa wavu tu na tui e na nona itutu e na icurucuru kei ira vata kaya na turaga kei na davui voleka vua na tui. A ra sa reki ko ira kece ga na lewe ni vanua, ka ra udavui, kei ira tale ga na dausere era taura na ka domo vinaka, ka liutaka na sere ni vakavinavinaka. Sa qai dresulaka na nona isulu ko Acalaia ka kaya, Na vere, na vere! Sa qai kauti ira mai na turaga ni yaya drau, era sa lesi me lewa na ivalu ko Joiata na bete, ka kaya vei ira, Kauti koya tani ki tautuba, e na maliwa ni veiyatu. Ia, kevaka sa muri koya e dua, me vakamatei e na iseleiwau. Ni sa kaya na bete, Me kakua ni vakamatei ko koya e na vale i Jiova. A ra sa tauri koya, ia ni sa yaco ki na matamata ni koro ni ose, o koya sa voleka ki na vale ni tui, era a vakamatei koya kina. A sa ia na veiyalayalati o Joiata kei ira kece ga na tamata, kei koya na tui, me ra nona tamata ko Jiova. A ra sa qai lako ko ira kece ga na tamata ki na bure ni kalou i Peali, ka basuraka sobu, ka basuraka na nona icabocabo ni soro kei na nona matakau, ka ra sa vakamatei Matani na bete i Peali e na mata ni cabocabo ni soro. A sa lesia ko Joiata na tamata turaga e na vale i Jiova, me ra muri ira na bete kei ira na Livai, ko ira sa lesia ko Tevita me ra dui tiko e na nona yasana e na vale i Jiova, me cabora na veisoro kama i Jiova, me vaka sa volai e na vunau i Mosese, ka ia na reki kei na sere, me vaka sa vakarota ko Tevita. A sa lesi ira na ivakatawa me tiko ki na matamata ni koro ni vale i Jiova, me kakua ni curu kina e dua sa sega ni savasava e na vuku ni dua na ka. A sa kauti ira na turaga ni yaya drau, kei ira na turaga, kei ira na nodra turaga na tamata, kei ira kece ga na lewe ni vanua, ka kauti koya sobu na tui mai na vale i Jiova. A ra sa curuma na matamata ni koro e cake kei na vale ni tui, ka ra sa vakatikora na tui e na itikotiko vakatui ni matanitu. A sa reki kece ga na lewe ni vanua, ka sa vakacegu na koro, ni ra sa vakamatei Acalaia e na iseleiwau. Wase 24. Sa buli me tui ko Joasi ni sa 7 na nona yabaki. A sa lewa tiko ko koya mai Jerusalemi ka yabaki 40. A yaca i tinana tale ga ko Sipia mai Pierisepa. A sa kitaka ko Joasi na ka dodonu e na mata i Jiova e na veisiga kece ga sa bula kina ko Joiata na bete. A sa kauta vua e lewe rua na watina ko Joiata, ka sa vakatubura e so na luvena tagane kei na luvena yalewa. Sa oti na ka oqo, sa nanuma ko Joasi me vakavinavinakataka tale na vale i Jiova. A sa vakasoqoni ira vata na bete kei ira na Livai, ka kaya vei ira, Dou lako yani ki na nodra veikoro na Juta, ka kumuna vata na ilavo mai vei ira kece ga na Isireli, me vakavinavinakataka tale na vale ni nomudou Kalou e na veiyabaki. Ia dou kusata na ka oqo. Ia era sa sega ni kusata ko ira na Livai. A sa kacivi Joiata, ko koya sa liu ko koya na tui, ka kaya vua, E vakaevei ni ko sa sega ni tarogi ira na Livai e na nodra kauta mai Juta kei Jerusalemi na iyau sa lesi me kumuni vata? E vaka na ivakaro i Mosese na tamata i Jiova, kei na isoqosoqo ni Isireli, e na vuku ni vale ka tu kina na vunau. Ni ra sa vakacacana oti na vale ni Kalou ko iratou na luve i Acalaia, na yalewa ca koya, Ia na iyaya kece ga sa vakacabori ki na vale i Jiova era sa solia ki vei ira na peali. A ra sa cakava e dua na kato, ni sa vakaroti ira ko koya na tui. A ra sa viritura e tautuba mai na matamata ni koro ni vale i Jiova. A ra sa kacivaka e na veiyasana vaka ko Juta kei Jerusalemi, me sa kau mai ki vei Jiova na iyau sa lesia ko Mosese na tamata ni Kalou ki vei ira na Isireli e na lekutu. A ra sa marau ko ira kece ga na turaga, kei ira kece ga na tamata, ka ra kauta mai, ka biuta ki na kato, ka ra sa ia tiko me oti mada. Ia ni ra sa kauta na kato ko ira na Livai vua sa lesia ko koya na tui, ka ni ra sa raica sa ka levu na ilavo, e rau sa lako mai na nona vunivola na tui, kei na tamata ni bete levu, ka rau sa vakalalataka na kato, ka kauta tale ki na kena itutu. A ra sa cakava vakakina e na veisiga, ka kumuna vata vakalevu sara na ilavo. A rau sa solia na tui kei Jioata ki vei ira era sa lewa na cakacaka e na vale i Jiova. Ka ra sa volia kina na matai ni vatu, kei na matai ni kau me vakavinakataka na vale i Jiova, kei ira tale ga era sa dau caka aironi kei na parasa, me vakavinavinakataka na vale i Jiova. A ra sa cakacaka ko ira na matai, ka vakaotia vakavinaka na cakacaka, ka ra sa cakava na vale ni Kalou me vaka e liu, ka vakaukauwataka. Ia ni ra sa vakaotia, era sa kauta mai vei koya na tui kei Jioata na ilavo ka vo, ka sa caka kina na iyaya ni vale i Jiova, na iyaya ni cakacaka, me vakacabo isoro kina, kei na itaki, kei na bilo koula, kei na bilo siliva. A ra sa vakacabora tiko e so na isoro kama e na vale i Jiova e na veisiga kece ga i Jioiata. A sa qase mai ko Jioiata, a sa vuqa na nona yabaki ni sa mate. Sa 130 na nona yabaki ni sa mate. A sa bulu vata ko koya kei ira na tui e na koro i Tevita, ni sa caka vinaka e Isireli, ka vua na Kalou kei na nona vale. Ia ni sa mate ko Jioiata, a ra sa lako mai na turaga ni Juta, ka sa vakarokoroko vua na tui. A sa vakarorogo vei ira ko koya na tui, ka ra sa biuta na vale i Jiova na Kalou ni nodra qase, ka qaravi ira na kalou yalewa ni veikau, kei na matakau, ka sa yaco na cudru ki vei ira na Juta kei ira na Jerusalemi, e na vuku ni nodra caka cala oqo. Ia sa tala e so na parofita vei ira ko koya, me vakalesui ira tale ki vei Jiova. A ra sa beitaki ira e na nodra ivalavala, ka ra sa bese ga ni rogoca. A sa curu na Yalo ni Kalou ki vei Sakaraia na luve i Jioata na bete, a sa tu e ra ko ira na tamata. A sa tu e cake ko koya, ka kaya vei ira, Sa vosa vakaoqo na Kalou, A cava dou sa vakacacana kina na vanua i Jiova, ka sa dredre kina mo dou tamata yaco? Ni dou sa biuti Jiova, sa biuti kemudou tale ga ko koya. A ra sa buki kena vere, a ra sa vakaviriki koya e na vatu, e na rara ni vale i Jiova, ni sa vakarota ko koya na tui. Io, sa sega ni nanuma ko Jioasi na tui na ivalavala vinaka ka cakava vei koya ko Jioiata na tamana. Ia sa vakamatea ga na luvena. Ia ni sa mate, sa kaya, Me raica mada oqo ko Jiova, ka taroga. Ia ni sa cava na yabaki, sa lako mai me volokaya na ivalu mai Siria. A ra sa lako mai ki Juta kei Jerusalemi, a ra sa mokuti ira kece ga na nodra turaga na tamata. A sa vakauta vua na tui Tamasiko na nodra iyau kece ga era sa tokitaka. Sa mataivalu lailai na nodra ivalu na kai Siria era lako mai. A sa solia ko Jiova na ivalu levu sara ki na ligadra, ni ra sa biuti Jiova na Kalou ni nodra qase, ka ra sa vakayacora kina na cudru ki vei Joasi. Ia ni ra sa lako tani mai vua, ni sa levu na mate ka tauvi koya, ni ra sa lako tani mai vua, sa ra qai buki kena vere ko ira na tamata era qaravi koya, e na vuku ni kedratou dra na luve i Jioata na bete, ka ra sa vakamatei koya e na nona imocemoce, ka sa mate ko koya. Ka ra sa buluti koya e na koro i Tevita, ia sa sega ni bulu ko koya e na nodra ibulubulu na tui. Ia ko irau oqo a buki na kena vere: ko Sepati na luve i Semeaci, dua na yalewa ni Amoni, kei Jiosapati na luve i Semerice, dua na yalewa ni Moapi. Ia e na vukudratou na luvena tagane kei na kena bibi ni colacola sa bikai koya, kei na kena vakavinavinakataki tale na vale ni Kalou, raica, sa volai e na itukutuku ni kedra ivola na tui, ka sa buli me tui ko Amasaia na luvena me kena isosomi. Wase 25. Sa 25 na yabaki i Amasaia ni sa buli me tui, ka sa lewa i Jerusalemi ka yabaki 29. Ia na yaca i tinana ko Jioatani mai Jerusalemi. A sa cakava na ka dodonu ko koya e na mata i Jiova, ia sa sega ni vinaka taucoko na yalona. Ia ni sa vakataudeitaki vua na matanitu, sa qai vakamatei rau na tamata erau a vakamatea na tamana na tui ko koya. Ia sa sega ni vakamatei iratou na luvedrau, sa muria ga na ka sa volai e na vunau i Mosese, e na tikina sa vosa kina ko Jiova, ka kaya, E na sega ni mate ko ira na qase e na vukudra na gone, e na sega ni mate tale ga ko ira na gone e na vukudra na qase, ia e na mate ga na tamata yadua e na vuku ni nona ivalavala ca. A sa vakasoqoni ira vata na Juta ko Amasaia, ka sa lesi ira me ra turaga ni yaya udolu kei na turaga ni yaya drau, me vaka na nodra veivuvale, mataqali ni qase Juta kei Penijamini taucoko, ka sa wiliki ira sa 20 na nodra yabaki kei ira sa toro cake, ka sa kunea ni sa le oba vaka-30 na tamata bula sa lako rawa e na ivalu, ka dau taura na moto kei na isasabai. Sa tautauri tale ga ko koya me ra mai veivuke e le 10 na oba na tamata qaqa mai vei ira na Isireli e na 100 na taledi siliva. Ia sa lako mai vei koya e dua na tamata ni Kalou, ka sa kaya, Kemuni na tui, me kakua mada ni lako vata kei kemuni na nodra ivalu na Isireli, ni sa sega ni tiko vata kei ira na Isireli ko Jiova. Io, e segai vei ira kece ga na mataqali i Ifireimi. Ia kevaka sa lomamuni mo ni lako, mo ni ia ga. Mo ni kaukauwa ki na ivalu. Sa na vakabalei kemuni na Kalou e matadra na meca, ni sa rawarawa vua na Kalou me veivuke, se me veivakabalei tale ga. A sa kaya ko Amasaia vua na tamata ni Kalou, Ia, ka na vaka beka i vei na taledi e 100 au sa solia ki na nodra ivalu na Isireli? A sa kaya na tamata ni Kalou, E rawarawa vua na Kalou me solia vei kemuni me vakalevu cake sara e na ka oqo. Sa qai tawasei ira ko Amasaia, ka me ra lesu tale ki na nodra veivale na ivalu ka lako mai ki vei koya mai Ifireimi. Ka sa tubu vakalevu kina na nodra cudru ki vei ira na Juta, ka ra sa lesu ki na nodra veivale, ka sa ka levu na nodra cudru. A sa vakaukauwataki koya ko Amasaia, a sa liutaki ira yani na nona tamata, ka sa lako ki na buca ni masima, ka mokuta e le 10,000 vei ira na luve i Sia. A sa le 10,000 era sa taura bula ko ira na Juta, ka kauta ki na dela ni uluvatu, ka biuti ira sobu mai na dela ni uluvatu, era sa raramusumusu kece ga kina. Ia ko ira na lewe ni mataivalu sa vakasuka ko Amasaia me ra kakua ni lako kaya ki na ivalu, era sa sikita na nodra veikoro na Juta, sa vakatekivu mai Samaria ka yaco ki Peci-oroni, ka ra sa mokuta e le 3,000 vei ira, a sa levu na iyau era sa tokitaka. Ia ni sa tale mai ko Amasaia mai na nona mokuti ira na kai Itomi, sa kauta mai ko koya na nodra koula na luve i Sia, a vakaduria cake me nona koula, ka cuva vakatubaicu e matadra, ka vakama kina na ka boi vinaka. A sa waqa kina na cudru i Jiova vei Amasaia, ka sa tala vua e dua na parofita, o koya sa kaya vua, A cava ko sa goleva kina na nodra kalou na tamata era a sega ni vakabulai ira rawa na nodra tamata mai na ligamuni? Ia ni sa veivosaki tiko kaya, sa kaya vua, O sa lesi beka mo dua vei ira na lewe ni nona bose na tui? Kua so. Ena vuku ni cava ko via moku? A sa kua so na parofita, ka sa kaya, Au sa kila ni sa nakita na Kalou me vakarusai kemuni, ni kemuni sa kitaka na ka oqo, ka sega ni vakarorogo ki na noqu vosa. Sa qai ia na bose ko Amasaia na tui Juta, a vakatadomata ki vei Joasi na luve i Joasi na luve i Jeu, na tui Isireli, a sa kaya, Mo lako mai, me daru veikune mada. A sa talaki Joasi na tui Isireli ki vei Amasaia na tui Juta, ka kaya, E dua na wa vakavotona mai Lepanoni sa talaki ki na dua na vu ni sitari mai Lepanoni, ka kaya, Mo musuka mada na luvemu yalewa vua na luvequ tagane me watina. A sa lako yani e dua na manumanu kila mai Lepanoni, ka butuka sobu na wa vakavotona. Au sa kaya, Raica, kau sa mokuti ira oti na kai Itomi, ka sa vakadoudoutaki iko na lomamu mo bole. Mo tiko ga e nomu yasana, o na yavavala ena vuku ni cava mo bale kina, ko iko kei kemudou vata kei ira na Juta? A sa bese ni rogoca ko Amasaia ni sa vu mai vua na Kalou, me soli ira kina ki na ligadra na meca, ni ra sa goleva na kalou ni Itomi. A sa lako cake o Joasi na tui Isireli, ka rau sa veikune, o koya kei Amasaia na tui Juta, mai Peci-semisi, koya na nodra na Juta. A sa mokuti ira na Juta ko ira na Isireli, a ra sa dui dro na tamata yadua ki na nona valelaca. Ia ko Joasi na tui Isireli sa tauri Amasaia na tui Juta, na luve i Joasi, na luve i Joaasi, mai Peci-semisi, ka kauti koya ki Jerusalemi, ka basuka sobu na bai mai Jerusalemi, mai na matamata ni koro nei Ifereimi ki na matamata ni koro e tutuna, e 400 na kiupiti. A sa kau kece ga na koula kei na siliva kei na iyaya kece ga sa kune ena vale ni Kalou vei Opeti-itomi, kei na iyau ni vale ni tui, kei na tamata me ivakadinadina ni sautu, ka sa lesu tale ki Samaria. A sa bula tiko ka yabaki 15 ko Amasaia na luve i Joasi na tui Juta, ni sa mate ko Joasi na luve i Joaasi na tui Isireli. Ia na kena vo ni cakacaka i Amasaia, na kena ivakatekivu kei na kena iotioti, raica, sa sega li ni volai ena kedra ivola na tui Juta kei Isireli? Ia ena gauna ka lesu tani kina ko Amasaia me kua ni muri Jiova, era sa buki kena vere mai Jerusalemi, ka sa dro ko koya ki Lakisi. A ra sa talai ira eso me muri koya ki Lakisi, ka vakamatei koya mai kea. A ra sa kauti koya mai ena daku ni ose, ka buluta vata kei ira na nona qase ena koro nei Juta. Emeni.